80 ҫул каялла утӑ уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Курск тӑрӑхӗнче хӗрӳ ҫапӑҫусем пуҫланнӑ. 50 кун та 50 ҫӗр йывӑр тапхӑр пулнӑ. Нимӗҫсем хӑйсен 50 дивизине Курск патне куҫарнӑ. Фронтӑн тӗп лапамӗнче Хӗрлӗ Арми вӑйне ҫапса аркатма палӑртнӑ вӗсем. Совет фронтовикӗсен хастарлӑхне пула вермахт планӗ пурнӑҫланайман. Ҫак кун ҫулсерен Курск облаҫӗнче ҫӗр-ҫӗр ҫурта ҫутаҫҫӗ. Кунти ҫапӑҫусене асра тытнине, пуҫ хунисене хисепленине ҫапла палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енрен те Курскри ҫапӑҫусене нумайӑн хутшӑннӑ. Паян вӗсенчен 7-шӗ ҫеҫ пурӑнать. Орел тата Белгород районӗсенчен утӑ уйӑхӗн 5-мӗшӗнче тӑшман тапӑнса кӗме пуҫланӑ. Эрнерен Прохоровск уйӗнче историре асра юлмалли танк ҫапӑҫӑвӗ иртет. Ик енчен 1000 ытла техника тытӑҫура. Ҫак кун шӑпана татса парать те. Кун хыҫҫӑн совет ҫарӗсен контрнаступленийӗ пуҫланать. Пӗтӗмпе Курскри ҫапӑҫусене 2 миллион ҫын хутшӑннӑ. 6000 танк, 4000 самолет ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кунта ҫапӑҫусем вӗҫленнӗ. Чӑваш Енрен те Курскри ҫапӑҫӑва хутшӑнакансем пулнӑ. Вӗсенчен пӗри – Етӗрне хулинче пурӑнакан Иван Ермолаев. Вӑрҫӑн малтанхи тапхӑрӗнче каялла чакма тивнишӗн Иван Васильевич халь те пӑшӑрханать. Курск пӗккинчи ҫапӑҫусенче тӑшмана аркатни ҫӗнтерес шанӑҫа вӑйлатнӑ. Артиллерист вӑл вӑхӑта паянхи пекех астӑвать. Поворотра вӑрман кӗтессинче ҫулпа тухмалла уҫӑ ҫӗрте. Ҫавӑнта пепеле чавса ларнӑ эпир пушкӑсене. Вот подряд четыре пушки батареи. Вот ҫав памятра. Как тухать танк, понимаешь, и бах, и все. Украина, Польша, Чехословаки ҫӗршывӗсене ирӗке кӑларма хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве Германи ҫӗрӗ ҫинчи Хемниц хули ҫывӑхӗнче кӗтсе илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.